Nuni nyanyanin kalu minke ko mogo uyenyin kalin nati mogo kelente fulate kacha ko silamiya sunna konona na muso kanka nyini furu la chogomi ani sunna furu chogo ni salafu ka furu chogo kulu nyafu ye ani juma ka wari fara nyogon ka mogo mimbe furu ka deme wo minye silamiya furu chogo sunna furu chogo hakewu minye nyinin kali jabi tese koke parce que ba fo de ma fiqhu li usra a fiqhu li usra furu nyogo ma fulani nyogo nje hakewu numara chogo kitabu de dilanle nbo oka sigi yoro kelente se ko ofo ko ba mais an koni be min fo silamiya furu ni ba fe ka muso nyini furu la cide sallallahu alaihi wasallam muso min yera ibolo adera ye ba se ka furu do na cide ma ko ne ba fe ka muso do furu muhajirina de do madina akon ba fe ka madina ka muso de furu cide ko yala ya yewa akon maye akon ala ansaru kam muso nyewu fendo bu kan nyewula ta lajje folo ni alla je wakati mi na diare ibe dohala hadisa dola ciden ko ni ba fi kam muso furu aye nyogonye wodi be nyogon kanu sinsi ani nyogonce ka ke sababu ka furu dumi ani nyogonce aye nyogonye hadisa dona nan nina hadisa dola ceedo della kana cide ma akon nin kabila masina kam muso do de muso do ne ba fi ka furu bo ciden ko ta ika laje atara o kabila atara o kaddu kono ye salamu bilo ye janda ma dora ko du tigima idde muso masina ba fi ko de furu ciden ko kana laje de kana ka iran nan kan laje abe ko nin dumo kuma yi madiya ulen madala amabbe uma uko ay ante sira jama ko be ay ban kadde musollaje me sebo kam muso bella da bura ci dem batolo de kama kam muso mire to aka hijabu ko fe sokono ako tanke na ya soro ci den de ya nyamar ya kana sagai abila kana akanye ni ciden kan nyamar kande dono akanye ni ciden kan nyamar kante ciden mi nyamar ya isa ga alakin kishima ako ciden de nyamar ya ako yesira bila ya killaje donc ciden ko ni ba fi kamuso iba nyini allaje mi lajeli abeke aka jumra mi do nyana ube abake mo do nyana ina tellan kolonya de allajeli ko ina tellan kolonya de abeke mo do nyana iba laje bon lajeli isa don ko do ko nyedawu tege farawu donc sen farawu akun sigiwu ulu de bel laje do ko nyedawu tege faradro mais suleymanu rahili min keneya ako kata akun sigiwu ma kata nyedawu ma kana tege farawu ma kana sewu ma ibe se kan bel laje adagarayya ka hijabu bonno na iku laje allajeli chogo fana harisa do fana nana ibe se ki meru yoro dola ibe se ki meru yoro dola muso intemeto kalaje ibe se ko kay ki meru yoro dola atemeto kalaje harina alema ninye silamiya ni be muso nyini adabu doyen ni tara muso ilaje amadia idade iye ko mununya idade kanata Allah kale moye karasanne tara karasa ka de muso laje ce kanya bete kanake tanki mako masha madroki dade ube ntara karasa de musollaje vraiment ne yasro ninde fo bala ne koni mado kanake tara nyini adiara dola na madda yake dade bo ninnin kerasa ya laje adiara nyogonye ni iba nyini aka woli juya be min bolo iba nyina fe ubi ka wokilu bilakata ni muso in furula ka koro wa shaybu tusta'maru na ya sura furula ka koro ni muso furula ka koro sami be bo anyana ale be kuma de sisa waliju ba nyinin ka karasam bidi karasama
ijena na yewa fo aka fo idade la mfa nsonna mba fe ndama ubi mfa maso ewa ni furi manka ko fela laje wa shaybu tusamaru na furula ka koro fo aka kumade wal bikru tusta'zan qila li rasulillah sallallahu alaihi wasallam kayfa yajnuha qala an taskuta ni muntafaqu alayhi cidin kunna ya sore ba ke kam min nyine aka woliju fe a woliju be anyininka ndem muso karasa ube ndogo muso karasa yi nyine iba fewa uko ciden ma ko wewa bogo tigini fana jembe do chugodi parce que kacha ulube same do te kuma ciden kwale jenye de na ya dade karasa yi nyine ube mba fe kidi karasa ma ya dada ya makwa bana an taskuta ciden ko na ya je na chogo do ra wayjin ha sumatuha aka jenye de aka maku ni bogo tigini ya maku dro ya jenya jena bo don ko do ko bogo tigini do be ni ya fuye dro ni di karasa mu ba mba fe kidi kar abe kasi wo don ko na ye kasi taman so do be har fegutigu do ba fo kiki tege da nyeji kana sumalende do ajena de ni sonja de ya to kasira na ya sura nyaji kakala amanda yede me ma de la sabati nye wala nya ye fiqhu no ma de la sabati nye wala me don ke ba sahlen ko ni ba fo na kasira kasi ni kulote nyogona ube kasi ama kasi sigi kasi katoka mankanci anyeji bora kasira o ya yira tusru ajena parce que nisonja bese ka ado la kasi na foriyo nisonjira ubese ka kasi ube nu mirila ne bena di chema ndin ka demba ya fara nyogonya kata yele ma yoro wore oba ubese ka ke kasi kunye ore to ko na kasira fana o fana ya ajenye donc islamia adabu kunana iba nyini ni chogo de la jembe nyini ni chogo de la donc adabu kunana la fana ibe muso mi nyini akake dina tigide ni be muso nyina kake dina tigide kiren ko tunkahul mar'atu li arba'i limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha fazfur bi jati dini tarbati yadaka kiren ko mo be muso nyini ni ko nani do la kelenye do be muso nyini ko acce kani do be muso nyini ko nafolo tigide do be muso nyini furula ko dambe tigide do be muso nyini furula ko dina tigide bo ciden ko ni ebe muso nyini e ka muso nyini ni dina de ciden ka bila sirali fulenende nin ko nani na ciden ye bila sirali min dima ni be muso nyini e kala nyini ka ke dina ko de akon ni mo ke teribati yadaka e ka bolobe bila bogola de mana kunko beni soro bena lankolonya donc wi ka dina tigi de nyini bo che fana muso fana ka mogo ni aw fana ba fe ka de muso de mimma afana kanka mi laje ala dina de do aye che ka dina de laje ci den ko o yoro fana la ija atakum man tardauna dinahu wa khuluquhu fajawwijuhu ni mogo nana awma aka dina kani aka jogo kani aya kambe wa muso nyini muso mi wori jiya baw bolo aya dama de wa illa takunu fitnatun wa fasadu aridu fil ard ube wa fasadun kabiru fil ard cidon ko namo ke dina tigi jogo tigi yi ka fen nyini ima dama ko abeke fitina ni tinyali bay dugu koloka de abeke fitina ni tinyali bay dugu koloka cidon ka kuma tebbi fana chaman kera fana dobe mu kadde muso dina tigi be bo jogo tigi de bo nu yo sage muso ilaban beta di cewu doma dina te jogote kanyana maya gele ya bolo alaka la jarabi be seka na noye donc nunun ka kolosi nunun adabuye furu kuno nana donc nu furu anyini na min chogola woliju ye jonya muso ka woliju ye jonya fili babe ambolo ofanala muso ka woliju ya faade ni fate fa o fa amoke ni ote na ya soro musoyi a bolola demba bola demba lugoya aka wole juya dente ni ote minye muso a balimake fakele bakele o bake aka wole juya ayi ko nunun famude
afadi aka wali juye ni fate amoke ni ote adenke ni ote abalimake bakele fakele ni ote ani mi balimake min be fala ni ote abalimakele fakele bakele dew ni ote ani balimakele min be fala o dew ni ulute sisa afani chini afani min be bakele fakele ayen ninye me anye nimbe pousser waliju ya be ifani chini de bolo nimbe poussera ka soro haranka risala niya tabeta nin jogodela ashibu ya beta chogomi de waliju ya beta o chogodela chinyetila ashibu ya beta chogomi waliju ya beta o chogodela me an kala dala be poussera kabe fani chini de do o fani chini fana ni alama farika parce que ala debe kodo mogo fa be se ka hinila chogomi ki kam masalaha do ifani chini bodo imu ke be se ka hinila chogomi ki kam masalaha do mogo wore bodo idem be se ka hinila chogomi ki kam masalaha do mogo wore bodo ini balima ke mun be fakele bakelo bi kam masalaha min do ani abe hinna min kre mogo juma be se ka ke me anye nimbe boy bal anye fa yere shembo aka dem muso ka wole jiyala harbi kunude do dow tara o question posé ko ulu kala dala burusula ko iba soro e yere de taye ka dem muso ya wolo e de ba dépasser na ka fembela min na ka furu wakati shera ni cedo ya nyini olla halama ejia iko ito furula afani chinu e doni no kreke munum boye ba fo e data la iritate aunde dendo ubata ka furu siri ka soro e majenai ote furu yo don ke bo yo de fo na tanke muso ka woliji surumambe na ma je ni furuye ama e nyamariya kike wakiluye nyinden ka furu bonya dima Allah furu ni ya furu ka soro majenai muso ma do furu la de furu te koy muso ka woliju be ale majeni furu minye e tara koy kelendente aunde tare se data la yere atara jakwa do furu la fa majenai furu te koy silame sare ko ni la fo faade ka jina ni furuye ube fa ka urdu di ka jendi ka wokilu ya di makarasa nde muso de fule ninye nye karasa ye akadinye adama a ube ndalen bila niye mugo nyuma minye adama bashi tene nawo ninye wokilu ya de me ambe dictateur ya mununke de ani jakwa ko mununke fo ulu de ka famu de ngo do ba nta ewa yoro dola mugo do ye keleke fani chinu ye muso ta ko badi chema muso ko atala amoke be moke ko akana froshe na ko ate furula aya bila ko e data la itate e data la yire ka sura ne de woliju ate woliju yire ne dina famu baliya ni sunna famu baliya dronde ni la se mugoma iba fo moke ye ko e shentala e data la yire awun deno ka sura na fata moke de ya awoliju awte amuke de ya woliju donc nunun ka famu woliju ya betan ni chogode la don ke ba on ko muso ka woliju haqiqa woliju ya bese ka mina la ko minna qadu de bo ke mo sempulute de muso mo ya nyini afado banna ka do furla sababu site ni de muso kono na filila silama kiri be atara khadife kiri tigla fe ni fa banna kindo furla qadi ba fa wele idde muso sera ma koy banna ka do furla mundo ni ye kuma fo kuma min be se ka famu sababu bala sariya la fule ni ma kuma fo sababu be minna kiri tigla ba fuye ta anyo ordo di mata di chema asera furuma mako be soma ta di afuru nyoma mi nu dina tigni jogo tigmi mbor ta dama ni fa jena na ya ka woli juya babulu ni fa ma jeni ninye qadi ba laje sisa ni e banna ka do furula komi e fana fabe muso muke toyewa anye wori juya mina ela ka di fama ale ka demu aka la furanye e shembola qadi be e shembola ni ette woli juya min be to ela ba di o mokata la furu ni qadi usirana nanye woli juya bosala kadi ni man nimbe siranye atese ka nyana bo ube na ya nyana bo be ke fitina kabila u kono
qadi ba fo sisa aka de muso min fulene anya aw shembo aka wali jala qadi yere ba la fu muso ka fa wali jala be min ala ni choko de la de me kabila ka sigite ndoro ko akwa te dikra sama bolo anka edda bola etate ra kan shembo la ka ja ko la furu ote bede et puis anka famu fana ja ko furu tanka silamiya kono ja ko furu ko murashe forosu ubeta silamiya to tiana ye kafiru ko murashe forosu be silamiya la te silamiya la de silama be silama de bolo na te silamiya kono de muso furu law kana di chema na mandai muso bugo tigini do kana di chema na mandai ja ko furute an ka dinala ci den ko ka jende nyine wodi ato be furu saratu la irida jawzaini furu nyoma fura ka jene furuye cheka muso ka dia cheka dia muso nu jenani furuye furu beta ni chogo la donc an shera ka kumbaba munu soro furu adabu kono yen ninya aye fulana minnati yala mo be furu ka wori fara nyogon ka kadde mo be chogodi no semino nyin kan nonu na nyogona la ni mo munu nya ko u yere ni nyogon cella daye ni mbembe furu abe wori fara nyogon ka kadama ube ni amuso jigina abe wori aba deme puru abe saka ka denkundi saka ko ni fu nyana bo chogomi na ba kene ala de ani silamiya deme basitala basito ni wona aka nyogon deme furu la basito la silamiya sariya la me aka na ke nyogon sarade ka ke sanni ebe furu ni mo min ye min dima be sebe ka bilade na fana be furu ika ta nyogona dama ube ika fenda ma min ka chata no ma kina korofo wote beda wo nyogon tonyo de ani kam nyogon kan na fulu min ani ewa fuye wote daga de ciden ko la yahillu mali imri muslim illa bi tibati min nafsi akwa te daga ika silama kan na fulu min ala na ni majenay donc minna yere de yake ala kama nya deme de ne hakilita la ka sagina ne ya deme ala de kama bashi to la de mi akana ke juru donne juru sarade woye ka nyogon degu ka nyogon tonyo aban sama kata dola fule muso bolo ni mo min jigina sisa do beta so do beta ni fini udama do beta pala udama do beta wori udama do beta sagune udama ne dili min do ala kama kote akoro ni fana jigina dro ibena ni ta nyogona ibena ni fenye min ka cinta na ma ke bi korofo nyogon degu de bala muso yere do le la kafo abake ka finu sa sugula ko ko ninden kundi ko kera on bulo balawye kunni ale yere ya mesisa ko muso mo jigina ko jade betige ku dogo ko ale be sugula na be minan sanna ani munu be juru donna kunni ale yere ye muso jigili ko mesisa ko a jade betige balaw toye hera na to nyaw yere jabe tige onyesa o te balaw yewa munya la suma nyogon sara kayde be do bolo de ni min nana ni min ya be sebede na fana jigina iba ta nyuna sagama ube min ka chai ni jigina ta koro ibe korofo ko karasa jigine ne taraninde damare nana ninde dinema okay o yala kama ko yawa awa ni nyogon de min be nin kan ninte be na ka nyogon de be juru don ni juru sarade ka o te bede o kera furu ko o kera denkundi ko yo o te bede ako dabilo yen nyogon tonyo de pi braji tala ni eye fenta min ka konyo ye fenta ka dama ella nyina ki sagide ima kene alay uba denkundi ye fenta ka dama e kala nyina na nyona yi soraka ay ta nyona sagumi min ka citaye ima kene alani lagara nyini ye awa na tigi ye ta nyona sagima fulay sara la jiya kono na mi ta nyona sagima ipri la jiya ipri la lagara ima ke alakama ko tere ima ke alakama ipri la lagara ipri la jiya mais ni ayake ala kama kode la sara kote nyugon sara te bashi tola ni nyammin fo komi anka nyanamo ya chogola mogo chaman be baligu ya silamiya sariya la ni baligu ya radro
sirame ka minu nye farda wuye u keri ka farda kore wajibi ka ko mo caman be baligo ya ate salli matarafa iba sura do yere te salli iba sura addo na ye dondo salli abe dondo bila na ye fajiri salli fana te salli ale je wakati caman ke ola wo ko fa nana dina faamu ka silamiya faamu ka salli ta sobe maka tertibu munun temena ka usara baka wa ulu sarataka abe tubi kata alama de durani ala ce abe tubi kata alama ka salli matarafa ka nafila salli ucaya ka nafila sarakatu ucaya ka nafila sun ucaya at-tawbatu yajibu ma qablahu ciiden ko ne hada madin tubira junubu temena tubu nye tubu babe bogoti ka filide donc salli nunu sagiren taka na tigibe akali halanye ka salli tertibu ni be do nyegen kono ibe do ni numanse sani ka do folo nyegen dala iba fo bismillah allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal qaba'is nin koro de mba damina ni ala to ala mbitanga nyini jinna chemauna musoma ikin kisuma donc inumanse ibo do nyegen kono ibe do noye ni nyegen na banna ni be bo ibe boni kinin se folo ibo bo iba fo ko furanaka ko wati serabe subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk